Аргкамітэт арганізаванай групы «За волю, за вызваленне палітвязняў» арганізаваў для нас такія цудоўныя мерапрыемствы, як маратон за вызваленне палітзняволеных. І я вас рады вітаць. Ну а сёння ў гэтай зале ў падтрымку нашых сяброў, падтрымку сапраўдных беларусаў будуць выступаць сапраўдныя беларускія зоркі, которых вы не зможаце пачуць ні ў адной установе іншай Беларусі, потому что яны забаронены, это музыкі з чорнага спісу, тым не менш, это сапраўдныя беларускія зоркі. І я хачу, чтобы мы прывіталі іх як зорак сапраўды, каб яны падумалі, што тут нейкая Менская арена, а не партыя БНФ. Таму давайце паклічам, пааплодуем. Адразу пагадзіліся ўзяць удзел у гэтай акцыі, потому что ёсць у нас праблема такая, вы самі ведаеце выдатна, праблема — это палітвязні. Я ведаю, як это, калі сваяк знаходзіцца за кратамі, як збіраць перадачы, это досыць цяжкая справа, таму давайце дапаможам. Над нашай зямлёю неба, пад нашым небам зямля, на нашай зямлі трава і вада, і дрэвы, промні святла. Сонца нам дапаможа, яно любіць нас. Край ты мой, край, край ты нам край, дай веры, дай, і мы пераможам. Беларусь, нашу мілую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, пад тваімі нагамі тры сланы нерухома стаяць. Эй, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Эй, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Эй, ніхто не чакае, і ты не чакай. Давайце разам! Эй, толькі ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ніхто не чакае, і ты не чакай. Uno, dos, tres, cuatro. Эй!